Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Nagaland TV etia Chumukedima Ward 6 aro 7 la majo te khara kuri ase, juntu apni khan dikhi pabo, 30 minutes nishina, adha ghonta nishina pani girise koise, aro apni khan dikhi pai ase, pani eman dangor ahi jaise. Utu toh actually Ward 6 aro Ward 7 colony ekta la rasta ase, hoile bi apni khan dikhi pai ase, pani toh kiman gusi jai na ase. Utu nishina ahibi, utu la opor te Ward 6 aro 7 te thaka manu khan, tahan la taklif ki ase, utu la opor te olop jankari loina apni khan ke update kuri dibo. Ward 7 te ahina thaka nishina apni khan dikhi pai ase ki etu khan pura rasta ase, hoile bi yate drainage system proper nathaka hua, drainage system proper nathaka hua yate ghor pura flood hoina ase, apni khan dikhi pabo. Yate bi saishe koile toh yate, oh my God, bro. Dada, pura pani ahina ase ghor te. Hoi, pura ekdam ghor room. Ate apni khan sabo paro. Utu tu hodai sal hui thake, dada? Hoi, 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 hodai sal hoi. Hodai sal ena flood hui thake? Hoi, hoi. Aro yate nala, dangor dangor nala bonai dise na nai ekbar bi? Nai, nala to iman to nai. Dug kora nai. Monsoon, jetia pani dangor gire utu time te hodai apni khan la ghor te pani ahina apni khan dukh pai thake? Hoi, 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 yani eneka pai, dukh pai. Apni khan council nohoile bi council khan te bi ekbar bi complain dise na nai, moikhan la ghor te ena pani ahi, nohoile bi council khan ba ekbar bi ahina saise na sa nai? Etu to aha to ahe kun kun, moi khan to koa to koi. Hoile bi yate ki jane, tai khan to koribo, koribo koi. Etu to. To dada ba koa nishina hodai sal ena pani ahile to flood hui jai, aro apni khan dikhi pabo, etu bi cameraman ba dikhai dibo paribo. Ghor bitor te pura pani gusi na ase. Koa. Apni khan ke etia utu ghor te lui ja nishina aro alag ghor te bi ekbar jaina sai sabo condition to kinia ase. Wow. Hello, aunty. Ama nai ghor te, kun bi nai. To apni khan dikhi pabo, yate bi pani pura ahi jaina ase, aro etu tu manu la jui jola la jaga bi hoi, kitchen bi ase. Aro yate saishe koile tu, hello, aunty. Main problem tu ki ase, drainage nai, mane nala dangor bonai nai. Etu karne pani tu sob ghor te humai ja ase. Alag alag, etu area te sob manu la ghor te pani humai jai. Sob manu la ghor te humai jai to. Hodai sal ena ase. Aro kiman moina nishina, pani gira kiman moina nishina apni khan ena dukh pai? Ekdom ene gusi jai ete. Hoi. Pani olop girile bi ene gusi jai manu ete to. Acha, acha. To ete utu area te manu khan sob la ghor te ena pani gusi jai? Hoi, ena gusi jai. Aro apni khan utu la opor te eku complain kurise na kora nai, council khan ke moikhan ena pani girise koile ena dukh pai jai koina? Koina ase, tan bi ita tak bi banai ja nai le. Acha, acha, thik ase. To yate viewers apni khan ba huni paise ki didi wa koise ki complain to kurise aro hodai sal pani olop girise koile bi ghor te pani to ahi jai. Aro apni khan visuals te bhal ba dikhi pabo, etu Chumukedima Ward 7 te ase. Ena jaga tu rasta bi nai, utu tu nodi hoise, apni khan bi hodai sal ena dukh pai tu nodi hoise, utu la opor te council khan ke eku complain dise na nai, nala khan drainage main problem tu nala nathaka hua ase. Hoi, hoi, hoi. Utu karne apni khan bi eku complain kurise na nai etu la opor te? Complain kurise, etu hoise koile bi etu laga to tai khan kiba ekta bi action naloi. Acha, acha. To utu to hoile to uncle la ghor ase koise, aro yate bi aro same situation. Yate bi ghor bitor te pura pani gusi na ase. Aro apni khan viewers khan apni khan sabole paro manu khan kiman dukh pai ase. Hari ami khan la ghor bitor te bi pani giri giri thaki ase. Acha. Ase etu pani. To aro pani olop bishi girise koile to etia tak to udibo bachai dina ase to. Nohoile bi Hoi, hoi, hoi. Pani bi gusi na ase to. Gusi kena ase pani to. Acha, acha. Etu olop safe ase, tuile to utu thaka nai koile to pura ghor to aro pani gusi jabole. Hoile bi yate dikhi pabo apni khan, ghor bitor pura pani gusi jai na ase. Light kholai dibo uncle ebar. Apni khan dikhi pa ase, etu uncle la ghor ase koishe. Aro room bitor sob te pani homai jai na ase. Ward 6 Chumukedima te alag alag ghor te pani homai jai na ase aro rasta toh nohoi na rasta hi nodi hui jai na ase. Apni khan dikhi pai ase. Chumukedima Ward 6 ase koishe aro rasta toh nai, juntu colony toh pura pani nodi hui jai na ase. Not everyone, sob manu la te four wheeler nathake, juntu gari thakise koile toh in some cases bishi dangor nohoile toh jabole paribo, hoile bi etia main problem toh ki ase, school, college, kam kora manu khan thik proper uniform lagai na olaise koile bi kunba jaga te nohoi na ghor te hi pani thaki na ase. Etu karne concern council member aro department ke request ase ki etu colony Chumukedima Ward 6 te etu flood howa la opor te apni khan pa ahina jaldi action loile bhal hobo koina janai di ase. To yate thaka manu khan pa koise ki utu toh Ward 6 ase, rasta la side te jaise, right side, moi la right side te hoile Ward 7 ase aro utu toh Ward 6 ase. But question toh ki ase koile toh Ward 6 aro Ward 7 bi affected ase utu pani gira. Pani gira toh 30 minutes hi girise koise, hoile bi pani toh iman dangor hoina ase. Hodai sal ena ase dada, ite toh koi dibi. Hodai sal. Hodai sal te humai toh pani. Hodai sal ghor te. Hoi, hoi, aro ghor te school ja bacha khan ase na nai? Bacha khan bukhi kena loi jabo lage. Komor te bukhi na loi jai? Hoi, hoi, hoi. Komor te bukhi na loi jai apni? Hoi, hoi. Aro chuti hoi time te bi diktar? Hoi, anibo, bukhi kena anibo bi lage. Aro chuti hoi time te bi bukhi na anibo? Hoi, hoi, hoi. Aro bacha khan toh tuition khan jai na najai? Jai, hoile jabole diktar hoi jai. Bukhi kena ki hoile bukhi kena jabo lage bacha khan. Acha, acha. To apni khan utu every sal diktar pai? Pani hodai sal te, hodai sal. Aro utu la opor te eku bi action loi nai aji tak? Nai, nai. Age bi koise banabole, nabanai, tai khan ki koribo, upai nai ami khan na. Bacha khan school ja time te diktar hoi jai. Acha, acha. Te chos lagai kena jabo napare, bukhi kena loi jabo lage. Itu ami khan dukh. Aro apni toh ki kam kore na? Itu ami kam bakery la kam kori thaka. Acha, to apni bi kam jabole diktar? Hoi. Aro apni kam najai na bacha khan ke aha jawa kori de. Apni kam najai na komor te nijor olop banai banai kena kam kore. Acha, acha. To apni kowa nishina school ja homoi bacha khan ke bukhi na loi jabo lage. Hoi, hoi, hoi. Bukhi kena loi jabo lage. To viewers, apni khan dada wa kowa nishina pani girise koile to aro bi diktar hoi jai. Kile koile bacha khan ke school loi jabole diktar hoi jai, juntu rasta te pura pani hoi jai, aro tai komor te bukhi na, komor te bacha ke bukhi na, rasta tak nohole school tak ponchai de. Enia kori na, chuti hoa homoi te bi, tai para aro tate para bukhi na, lui na ahi jai. Apni khan yate para dur para dikhabo paribo, cameraman visual para, cameraman para bhal para dikhai dibo paribo. Rasta toh lamba ase aro saise koile toh ghor thaka nai koile toh nodi hoi jabole la ase etu area toh. Nala dangor dangor ase nai? Nala chutu hoi jaise toh, poila dangor thakise, toh chutu chutu hoi jaise, aro pani khan ahi kena ami khan upor te ahi jai. Nala toh safa bi nokore de na, kini ase? Nai, jabra khan manu pelai, ki ki kori thake, oh, ki kobo nala te. Etu area te ekla pani ena ghor te humai jai na alag alag jaga te bi hoi jai? Nai, nai, etu colony te bishi dikdar hoi. Aro apni la hisab te etu colony te kiman ta family thakibo na? 20 eneka hobo. 20 opor na? Hoi, 20 upor hobo. 20 opor ase family? Upor ase. Sob manu la taklif toh ghor bitor te pani ahi jai aro etu toh rasta hoi toh na normal days te. Summer te hoise koile toh rasta toh thaki jai. Hoi, hoi, hoi. Aro pani gira hoise koile toh flood hoi, nodi hoi jai apni la. Nodi hoi jai. Adha ghonta bi gira nai. Pani gira nai, pura flood. School ja homoi apni la colony la rasta te saise koile toh pura nodi hoi jai na ase. To apni school ja homoi dikdar pai na napai? Pabole ase, pai aro bishi. Aro apni school toh kina jai na? Olop viewers khan ke olop koi diyo, apni khan kina dukh kurina school jai, kile koile pani 30 minutes bi gira nai koise, pura flood hoi jaise na. To apni school ja toh kina jai na? First te pen toh, to aunty la ghor jabo lage, yate para kapra khan loi na, tate phale rasta la osor jai na, piche tate lagai na jabo pare. Acha, acha. Yate para jabo napare, upai nai. Acha, acha. Thik ase. To bhai wa kowa nishina ghor wa toh kapra lagai na jabole napare, juntu kapra lagai na jaile toh apni khan bi situation toh dikhi pai ase. Aunty la ghor te hi kapra toh lui jai na tate wa lagai na school jai koise. Etu rasta ase, apni bi dikhi pai ase, rasta toh nodi hoi jai na ase. To apni eku complain nohole apni la dukh ta, apni ki dukh pai ase olop koi dibo viewers khan. Etu church ki ki aha ja kura time te bishi dukh pai. Etu karne etu rasta toh bonai dile bhal ase koi kena etu janai di ase. Acha, aro main problem toh rasta thakile bi nala nathakile toh pani toh thaki thakibole ase na, nala dangor dangor bonai dibole nohole etu la opor te apni ki? Hoi, nala toh dia baji kurile bishi bhal ase. Kile mane pani toh hoile rasta toh nala hoi jai na. Etu toh ekdom ami khan Tuensang Mon laga rasta nishina, etu kikra bera wali nishina hoi jai kena ase na. Etu pra nala toh dia baji kurile bishi bhal ase niki koina etu janai ase. To aunty, apni bi bacha thakibo, school ja manu nohole college ja hui hobo, to takhan bi aha ja kura homoi dukh pai na napai na? Hoi, bishi dukh pai. Bacha duita toh college te ja ase, aro dangor wala chokra toh pastor ase na. Eneka moi bi ni ministry te kam kure, etu pra etu rasta te up down kuri ase, toh bishi dukh pai ase na. Bro, apni tuition jai ase? Hoi, tuition jai ase moi. Aro apni school toh kote pore? Agape te pore, yate ase. Age te ase? Hoi, age te ase. To school ja homoi apni gari wa jai na theng wa jai? Theng ra aha ja kure na moi na, auto lui na na. To apni khan la colony toh apni khan bi dikhi ase, nodi hui jai na ase rasta toh. Hoi, to apni khan school ja homoi kina jai, etu olop share kuri dibo. Mane mohan auto ra ahe na moi na, to auto ra ahe, ena kurna to adha to theng ra ahe na moi, to barish girile to bishi diktar hoi jabo, like socks khan bi biji jai na, long pant khan biji jai na, kapra biji jai, ena hoi jabo, bishi dukh ase. Ekbar sai dile bhal na etu rasta to na. To ami khan aro yate ekta, apni ward kiman te thake na, bro? Ward 7. To apni la ward 6 aro ward 7 la rasta main road te nodi hui jai na ase, etu la opor te apni khan ki diktar pai, etu la opor te olop share kuri dibo. Eni saise koile toh yate rasta toh iman dikhi ase na, rasta toh pani pani na ase, toh student khan bi yate aha ja kura tahan dukh pai na, kile mostly student khan toh bus up down kure, toh tahan toh yate ani na tahan age te rasta jai na rukhi tahan bus toh, toh rasta bia tahan school uniform pura bhiji thake tahan, toh tahan school ketiaba school delay, kunba college delay hoi jai na, toh etu like tahan ni yate ni like tahan yate drainage system khan tahan ni sai na banaisile toh rasta toh bhal hoi jabo, etu kole ase moi toh. Aro apni bi college te jai na kini ase? Oi, etu college te ase moi. To apni college ja time te yate wa theng wa jai, etu rasta wa theng di wa jai apni? Mohan toh eku jane na, toh like tahan ni like age te rakhi toh mohan toh tahan tate a jaga phale mohan ni mohan la khorsa mohan toh tate uthai jai mohan toh, etu ase. To viewers, etia ward 6 aro ward 7 te thakia manu khan la de jun manu la ghor te pani gusi jai na ase, etu flood ba takhan ba koise ki etu flood hua toh hodai sal la ase, monsoon season te jetia pani gire 20-30 minutes girile bi heavy rainfall hoile toh ghor bitor te pani humai jai koise. Etu nishina main diktar toh ki ase koile toh bacha khan school jabole, nohoile bi kam jabole, hoile bi college jabole, etu la homoi bishi diktar hoi jai koise. Bacha khan ke komor te uthai na school nohoile bi kuntu rasta dry ase tate tak ponchai dibo lage koise. Aro chuti hoa time te bi ena bukhi na anibo lage. Aro tuition ja homoi nohoile alag alag kam kora homoi te bi bacha khan ke toh bukhi na hi lui jabo lage koina jani paise. Aro ekta ki ase ki Nagaland TV wa concern council aro department ke request ase ki ward 6 aro ward 7 te yate flood hoina thaka la opor te apni khan joldi action luise koile bhal hobo koina apni khan ke janai di ase. Reporter Mutsudang Ovong with cameraman Yangar. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.